Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anto na agiyang kuto sakit a puso. Giyang kuto sakit a puso na madakli klase. Ugid na aya pagaluin tanong si agiyang kuto mga laon sakit mga ala uding ka matiulin na miya binasaso kipapantag na kaku Allah. Anto na agiyang kanan na sakit a puso. Nagupiratiman amia alwiron sa giyang kaya mga lakitab tano ang mga kitab Ahlus Sunnah wal Jamaah na paganayron na gito sa pambatuan sa Ar-Riya. Anto na ginan na riya as kaniyan suka paki ilaylain. Gupo na kasimba su Allah aliwajhin nas para kung mga manusia aniran maylay as ka na barasimba ka barasadga ka pasangay ka bate sa Quran nagyang ko to simba pinggulaw lang ka na daw to makapangaran sa simba kami kapangaran to sa emana niyan na syirkul asgar may to akapan ako to napad sa di pa kasul ko surga na so inisako to niyan sa Allah wala iyadu billah. Ikadua asa kita yang kaya puso nagito sa pembatuan sa kiber na ito na imana gina kiber nakapangimpuruan nagyang kaya kiber na ayabu kirksan na so Allah kas kanya ni akbar kas kanya ni mutakabbir kas kanya bu ikapakai atalikan sa giyang kanan sifat mutakabbir nagupo nakatago sa ginawang ka udi na idekat ka si kupuso ka giyang ko to sifat giyang ko to kiber na siya ko tungkap man su Allah ayabu kirkon na su Allah na tiago ka sa ginawang ka so kiber na di ka pakai na din pa kasulid no Allah so tao anak kiber ko puso iyan ko surga iyan din pa kasulid no Allah ko surga iyan so tao ad nama papadalam kiber sa giyang ko to puso iyan. Anto na ikatalo asa kita giyang kaya puso nagito so ujub ito na ujub nagito kagagadaman niya kung ginawa niyan nas kaniyan ipinakamapia dis kaniyan pagkatarima sa mga wasiat mga advices kung mga ulama kay sabab sa kagagadaman niya kung ginawa niyan nas kaniyan ipinakamapia wala iyadu billah. Ikatalo ikapata sa kita giyang kaya puso nagito so pembatuan sa al-hasad anto na ginahasad nagito so pembatuan tano sa kadengki di na kariit nagyang kaya kariit kadengki na miya dili-dili ka dumambuhi iya sakit kay sabab sa langon miya kagedam sa giyang kaya kadengki nagukariit adiran bulungi na miya karundan siran wallah sabab sa giyang kuto akarata agiyang kuto sakit akadengki dataro mga pagariw Nabi Yusuf alaihi salam miya dengki siran ko Yusuf na anto na amambirara dagyang kuto akadengki miya gdemiran adiran bulungi ko Nabiullah Yusuf alaihi salam na dasiran mambuhay mana niyan maka tatawur dairan may legyang kuta benar kay sabab sa aya piamuleran sa giyang kuta pusuiran na so sakit akadengki kariit dasiran mana niyan na panananguran si ku Allah dairan pang ni arila ku Allah na miya suiran mambu na piya karundan siran wallah taman sa ini pang ni siran panwa mairan kay sabab sa dairan na linagin ko ta ginawairan na dasiran mambu alinaw Allah kay sabab sa sunsu Allah mitiroon inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim tamata natig wallah so Allah na dinyan pagalin so kaum so masuswairan so sitwasyon niran taman udiiran alinan so sitwasyon niran na gito yamana niyan na pinaguntaman tanong kung mga ginawa tano mada agyang kaiyapat sakit mangala kung mga puso tano
siku mga matatano, mga pamilya tano, may pagawa tano, lumpiwan wallah sa mga puso tano, nagu mag-ikhlas tano sa giyang koto. Akap simba tano ko Allah subhanahu wa ta'ala, mala sa ginawa ko, nagu-share kano ang mga bangsami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.